Hami Piripi tērā e te iwi, te upoko o Te Rūnanga o Te Rarawa. Nā, hei tā te rōpū Sensible Sentencing Trust, ko ngā whitiāhua kua puta e pā ana ki ngā karapu whawhai i roto i te whare herehere o Moutini, te tohu kei ngā māpu te mana whakahaere i ō tātou whare herehere. Kei te hui te Tumu o te Tari Whakatika Tāngata ki ngā upoko o Serco i tēnei wiki nei, kia kitea ai mēnā i mōhio ngā kaimahi mō ngā karapu whawhai nei, otirā kia whiriwhirihia ai hoki he aha koia te ara i whāia ai i tau atu ai ngā whawhai i roto o Moutini ki runga i te ipurangi. Hei tā Garth McVicar o te Sensible Sentencing Trust, Nā te kitenga o ngā whitiāhua whawhai nei i runga i te ipurangi, ka toko ake te whakaaro i roto i a ia me mātua whakapakari ake i ngā tikanga me ngā ture i roto i ngā whare herehere o te motu. Engari kei te tūtaehia tērā whakaaro ōna e te Pirimia e John Key, hei tā Key kei te pai noa iho ngā tikanga me ngā ture i roto i te nuinga o ngā whare herehere o te motu.